Уку йылы күңелле башланды. Дәресләр күптән тамамланды. Әйгә һис тә кайтқы килмәй. Классташлар менән аерылыша алмайбыз. Һагындырган. Минә мәктәпкә йөрергә лә ерак шул. Авылдың иң усында яшәйем. Ярай әле, атай быел велосипед алып бирде. Безнең класска яңа малай килде. Исеме Артур. Ул кызык хәлдәргә тарып тик йөрөй. Әйтәйек, кичә әдәбият, география һәм геометрия дәресләрендә кызык булды. Балалар, бұл әкияттә ниндәй хайвандар катнашты? Олатай, өләсәй. Ниндәй олатай, өләсәй? Мин бит хайвандар дип әйттем. Борын заманда карт менән карсык яшәгән бит. Кем такта алдына сыга, балалар? Мин түгел. И, конечно, на уроках всегда первым делом на геометрии у вас должны быть тетради. Укусыла, тақтаға кем сыға? Тақтаға кем сыға укусыла? Артур сыға тақтаға? Тур, yine soqırala. Әһә, әләгә хәҙер һиңә. Артур молодец. Һиңә бүген 5 лет. Ул көндө дәресләрдән һуң Артур менән мине класста дежурный итеп калдырдылар. Бүген хәйләкәр булдың. Үзең елларга һалышты. Дәрескә әзер инең. Шунһыҙ минән һорамаҫтар ине. Ундай хәйләкәрлеккә ҡайҙа өйрәндең ул? Атайым өйрәтте. Дәрес алғанда. Хәҙер тере түгелме ни? Юҡ. Артур, белән уҡытыусыларға яҡшы күренергә тырышаһың. Ниңә? Мине маҡтаһалар, беләһеңме нисек әсәйем шатланасаҡ? Беләһеңме, уның ҡыуаныслы сағы бик әҙ бит. Атайым үлгәндән һуң ул бик ҡайғылы. Ауылға күсеү ҙә әсәйемә ҡыуаныс килтермәне. Шуға уның ҡыуандырыр өсөн барыһын да мин эшләйәсәкмен. Ә мин һиңә ярҙам итермен. Килештекме? Эйе, килештек. Өлкән вожатый йома көне дәресләрдән һуң класс менән мәктәп музейына барырга вәғәдә итте. Укучылар, без хәзер һеҙҙең менән мәктәп музейына экскурсияға барабыҙ. Экскурсияны үҙем үткәрәм. Бик яҡшы итеп тыңлайбыҙ һәм иҫтә ҡалдырабыҙ. Сөнки экскурсиянан һуң стена газеты сығарасаҡһығыҙ. Һөйләштекме? Эйе! Яҡшы улайһа. Әйҙәгеҙ. Теҙелдек. Смотри, юрный гарнист перед сбором. Атай, бына минең атайым. Балалар, был яҡҡа килегеҙ әле. Килегеҙ әле бында. Укучылар, Бөйөк Ватан һуғышына беҙҙең райондан 13 меңдән ашыу кеше киткән. Уларҙың 6 меңдән ашыуы ғына кире әйләнеп ҡайтҡан. Тағы ла бөтәһе лә ҡурҡҡан хатта булған. Ул Похоронка. Ул һалдаттың үле хәбәрен алып килгән. Уларҙың береһе беҙҙең музейҙа ла һаҡлана. Ә менә был Похоронка Әҡлимә Сәғитованың атаһына килгән. Теге ауылдың осонда иҫке бер өйҙә йәшәгән әбекәйме? Артур, нимә булды ул? Әҡлимә Артурҙың өләсәһе. Һеҙгә Артурҙың олатаһы һәм атаһы тураһында һөйләйем тигән инем. Камил менән алда өлгөрҙө. Үәт мин ал йот. Артурҙың был әвгә килгәнен ҡайҙан белә инем мин? Камил, беләһеңме? Кешеләр тураһында насар фекер йөрөтөргә ярамай. Артурҙың олатаһы Нәбиулла ағай фашистарҙы ҡыйратып, Донецкыға барып етеп, унда батырҙарса һәләк булған. Әҡлимә инәйҙең үҙенең бер генә улы бар ине.
Урал Сәгыйтов. Украинала шәхси хәрби операция башланғас, үҙ теләге менән контракт төҙөп, һуғышта батырҙарса һәләк була. Артур безгә ничә буны әйтмәгән икән? Аҙағыраҡ һөйләр ине. Унда әйбер менән бит маҡтанмайҙар. Хәҙер уның күҙенә нисек ҡарай икән? Насар килеп сыҡты. Ярай, балалар, һеҙ бәләкәй түгелһегеҙ. Артур менән аңлашып һөйләшергә үҙегеҙ берәй юлын табырһығыҙ дип уйлайым. Шулаймы? Билдәле. Бынан һуң экскурсия тамамланды. Беҙ өйҙәребеҙгә таралыштыҡ. Әсәйем эштән ҡайтҡансы, башында ниндәй генә уй үтмәне. Уның менән мотлаҡ һөйләшергә, кәңәшләшергә кәрәк. Артур алдындағы ғәйебемде нисек юйырға? Үҙемдең генә баш етмәй. Сәғит, һин Сәғитов Әхлимә инәйҙе беләһеңме? Беләм, улым. Уны кем белмәй? Әсәй, мин бит уны Артурҙың әсәй икән белмәнем. Бөгөн бөтә класс алдында оятҡа ҡалдым. Унан да бигерәк дуҫымды оятҡа ҡалдырҙым. Ғәфү үтенергә кәрәк инде, улым. Артур ауылдың икенсе осында йәшәй. Иртән торҙом да уға киттем. Ҡыҙыҡ, Артур минең йәмһеҙ ҡылығым тураһында өләсәһенә һөйләнеме икән? Һаумыһығыҙ. Һаумы, улым, һаумы. Артурға килгәйнеңме? Эйе. Иртә бит. Артур йоҡлай әле ул, улым. Әйҙә, ултыр эргәмә. Кил, утыр ул. Утыр. Яңғыҙаҡ, һөйләшмәҫ әбекәй бик мөләйем булып сыҡты. Өләсәй. Камил дуҫ, һин дә бындамы әллә? Ял көнө иртүк нимә эшләп йөрөйһөң ул? Ғәфү үтенергә килдем. Әсәйем мөһим эштәрҙе һуңға ҡалдырмаҫҡа өйрәтә. Эй, маладис, Камил улым. Ярай, балалар. Һеҙ ултырып һөйләшә торығыҙ. Мин инеп сәй ҡуяйым әле. Ҡайһылай еңел генә хәл ителде лә ҡуйҙы. Ә мин ҡурҡҡайным. Инде бынан ары дуҫымды оятҡа ҡалдырмаҫҡа, киреһенсә, уны яҡларға үҙ-үҙемә һүҙ бирҙем. Бындай юған ҡаймаҡты бер ҡашан да ашағаным юҡ. Юан? Ҡалай ҡыҙыҡ айттың, өләсә һәр саҡта шулай ҡоя ул. Ә һинең өләсәйең шулай ҡуйырға белмәйме ни? Минең олатайым да юҡ, өләсәйем дә юҡ. Атайым да әсәйем дә детдомда үҫкән. Шунда ла таныштылар улар. Ҡайғырма, минең өләсәйем һинекелә була ала. Эйе шул, улым, эйе. Ә Камил улым, һин беҙгә көн һайын килеп йөрө. Беҙ шуат ҡына булырбыҙ, һөйөнөрбөҙ. Килеп йөрө. Балалар, музейға барғандан һуң күп нәмә аңланым. Ауылыбыҙ кешеләре тураһында бер нәмә лә белмәйбеҙ икән. Ә беҙ бит һуғыш ветерандары тураһында хәстәрлек күрергә тейешбеҙ. Уларға ярҙам итергә бурыслыбыҙ. Дөрөҫ әйтәһегеҙ, апай. Әйҙә, Әҡлимә инәй Сагитовна шествоға алайыҡ. Мәктәпкә саҡырайыҡ. Ул беҙгә атаһы, улы тураһында һөйләр. Өләсәйемдең һандығында ҡыҙыҡ нәмәләр күп ул. Бына яҡшы. Улай булғас, мин мәктәп директоры менән һөйләшәм. Ә Артур, һин өләсәйең һәм әсәйең менән һөйләшәһең. Яраймы? Һөйләштек. 3 көндән беҙҙең класс умарта кеүек гөжләп торҙо. Махсус хәрби операцияла ҡатнашҡан яҡташтарыбыҙға бағышланған сена газеттәре һәм альбом эшләп ҡуйҙыҡ. Осрашыуға Артурҙың өләсәһе һәм әсәһе килделәр. Уларҙың күҙҙәрендә йәштәр күренде. Һағыш йәштәре әкренләп шатлыҡ йәштәренә әүерелде. Артурҙың өләсәһе минең генә түгел, бар кластың өләсәһенә әйләнде. Сәғитовтарҙың өйөндә беҙ йыш ҡунаҡҡа әүерелдек. Көҙ картуф ҡаҙыштыҡ. Ҡыш малайҙар ҡар таҙартты, утын ярҙы. Ҡыҙҙар башҡа эштәр менән булышты. Беҙҙең класс, уҡытыусылар, вожатый менән берлектә яңынан-яңы ҡыҙыҡлы тәрбиәүи пландар ҡорҙо. Ә беҙ Артур менән ғүмерлек дуҫтар булып ҡалдыҡ.